Ekitabo kya Zaaburi eshuura ya 124 Okusiima Mukama ahabw'okutujuna abarikutwimukirira. Ekyeshongoro kya Daudi eky'okutemba omuri hekalu. Mukama ku araabe yaabaire atari ha rubaju rwaitu, Isiraeli naakigambe hati mbwenu, Mukama, kuri yaabaire atari ha rubaju rwaitu, obu abantu baimuka kuturwanisa, Obwo bakaatumizire tuhuriire, obu ekiniga kyatwakaho nk'omuriro, obwo amaizi gakaatutwariire kimwe, omugyera ogurikuhimintika gushweka amagara gaitu, n'amaizi agarikutabanguka gashweka amagara gaitu. Mukama asiimwe, otaratuhaireyo kuba omuhiigo gw'okutaagataagurwa amaino gaabo. Amagara gaitu gacwire, nk'oku enyonyi eruga omu mutego gw'abategi, omutego gucwekire, naitwe twarugamu. Okuhwerwa kwaitu kuri omu iziina rya Mukama owaahangire eiguru n'ensi.